kaze Bujavile huzuye ababile abadada babyen Barudi na yongo wan Bujavile huzuye ababile abadada babyen. Okay. Barudi na yongo wan. Okay. All right. Thank you so much mumaze kuvyumva. Twabwiye dufite abatumire no munsi. Abatumire novuga yuko abatumire bakaze cyane, abatumire beza cyane, abatumire bishoboye, abatumire bamwe bafite vibe kuri vibe zirenze. Uvise beat deje cyumva umuntu ariwe. Navuze tumvise vibe cyumva ariwe. Ndasubira kandi uvise beat cyumva ariwe. Tubakire gute Minusha rande tubakire gute nshaka mungeye tubakire reka bimare everybody to the club to the show tukutane pale Tomeji majabu yake kazi turegira mic rande yani feel bite ndafise ikintu ndagukundira, ndafise ikintu ndakwemerera, ndafise ikintu nje nza kushoboye. Twagiye intro ya twimare intro gusa a DJ PHILBYTE. Hey, Runtown DJs. Hey, you already know. Ibironde kwa kare. Mu rugamba nk'umusirikare. Batakaza umwanya twe tukarondera inoti. Abaniga ntitugo twamwikorosa. Twimare. Okay. DJ PHILBYTE, welcome my brother. Thank you. Umeze fresh my bro. Ndameze neza cyane. Umeze neza nangaha ya nyuma. Wagufungiye dread nka dread master. Aka model vraiment nje nagakonesere vraiment. Urantakaze. Safi. PHILBYTE karibu cyane Black FM, twazangira ijambo ryo gukora ikiganiro ngaho muri Black FM. Yes, murakoze cyane kandi numva vraiment ndamerewe neza, climatiser naje nshuhiwe. Je na mugenzi wanje Easy Boy twaje dushuhiwe mugabo agaklimatiser kaza ku uko biri kose kaza gukura abantu. Muze kuza muri mood. Ego. Easy Boy karibu cyane bro. Merci sana bro. Meze neza. Ndameze neza. Mari ijambere duhuye. I think. Yashaka kuba ari ijambere. Asa n'unatekereje kandi abaririmbyi badatekereza. Ibaze PHILBYTE wambona ngeye yemereye webere iba muri vibe iminsi yo ni ko nyene wamuteka bisa. Easy Boy oya vraiment free Easy Boy ndagusabye ari datebwa kandi amaso kwa wowe kwanza umutaranigo batubwiye icyo Easy Boy urambura umutaranigo the promoter urambura umutaranigo Easy babwira ati easy bro hinge gato reka tugire akapela gato. Asante sana kwapi kabisa Alida ndakwemera DJ Alida ndakwemera ntutinye ngo DJ PHILBYTE ari garo Runtown kule we ndakwemera kuri ntuze yawe ngaho bifuza yuko bakubitira beat wahe beat ubashire kuri beat kabisa kandi ndakwizeye twende PHILBYTE siriangushe. Yes, ndakwizeye nawe easy acha kutetemeka nuko nimereye bro nuko nimereye quiet neza easy oya duhe indirimbo yacu mve indirimbo kandi okay kandi baheka gace kambere ukure akambere gusa ndakizeye ndashuhiwe bisaza barakenye muga barashaza byo batazi nitwe babibaza. Easy Boy na kizigenza kaze Bujavile huzuye ababile abadada babyen Barudi na yongo wan Bujavile huzuye ababile abadada babyen. Okay. Barudi na yongo wan. Okay. Wesha Bujurazi yariyo urahura nidemu gutobora ingodo niso na oga abanyakariro molo Bujavile niso mu mufuko zero g'abanyakariro akaruru ngo dasha umugongo dumuri nyije kuruha n'ivyongo mu muji ni hato kibondo pagasa nawe uhakure mwito yacusamaradi kora akazi kusanya izo noti dukora umuti ntagutaho no musiniro tete ndashuhiwe je numva nshuhiwe kaze Bujavile huzuye ababile abadada babyen Barudi na yongo wan Bujavile huzuye ababile
abadada babye Brarudi nayo ngo we nakajembegete nakajembegete namugabanwa rimwe namugabanwa rimwe jemwe gwaruka mwe twari kukiye raba ntugezeze aho so wawe yagejejeje okay diaspora murihe kamata bogare mugire mariage kuri byanchanze Javile ni danger diaspora murihe kamata bogare mugire mariage Javile ni so umufuko zero gabanyakariro akarurungo ya ndashuhiwe je numva nshuhiwe kaze Bujavile itu yabavile Black FM ni sir yeah man bless up demand them akajuka minushu akumvisa akajuka minushu abapide Yes kabisa, easy boy PHILBYTE welcome muri studio ya Black FM. Nibaze neza ko mwakise muhira mwisanze cyane gose. ubu vibe ni sawa Ari kintu cyambere kingiora PHILBYTE wo ko barakora atazwa kuja muri mood. Aza kumushira muri mood atazwa kumuzana akamushira ku mwanya mwiza. Thank you so much PHILBYTE. Yes Kabisa umwami wa mahit from Runtown DJs. you already know Easy boy. Yeah man. Kaze muri Black FM mu gano Star System. murakoze cyane bro Ikibazo cyambere Easy boy ninde abatamuzi mbega Easy boy hamwe wo mubwira ati ivuge yo kwivuga gute kandi ahereye kuki? okay ikivugo cyambere na mbere nitwa Easy Boy aka Mutama w'ubuki mzee wa asali nkaba ndi umusore ndi umurundi I'm from street yego I'm a musician of course my background ni SWAT team plus 257 everyone know that bombo club safi Easy boy yabahe asanzwe abahe mba mwijabe okay bara abantu bashi bari kwari baza ati umubire si mu diaspora bimeze gute ico kitwa gihare kujina minushu hareje gino ndimbo tuyivuzeko ego twabuze inyisho ushaka kutubwira réellement Easy boy mwisanzwe asanzwe abahe ni mwijabe nyene vyasiye canke niho yakuriye niho yavuka ibisanzwe je navukiye mwijabe nakuriye mwijabe n'ubu unyemba mwijabe maybe after ndashobora kwimuka comme ça parce que umupanga nta adresse abafise so c'est comme ça yeah man niyo mpamvu twabonye rap boy na twizo mu ndirimbo ego entre toi mwijabe bacunge jabe kayanza barazga vaye ibintu by'ibibombe gusa Ego Easy boy uri mu baririmbyi novuga neza yuko dusanzwe tuzi ariko comeback yiwawe urabona neza ko PHILBYTE ayifise ko touch yarakoze ko arakora ko uramenga karadiga urabona kumenga ko ari kintu hari indi vibe kanaka PHILBYTE yagushizemo itandukanye na mwebwe je nkaje nk'umutananirwa je ndabaza ku mateka menshi kandi atandukanye ariko PHILBYTE ubona ko indi touch kanaka yazanye ndifuza kumenya rero kugira mwiyumvire gukora iyi ndirimbo ndashuhiwe mwiyumvire iki byagenze gute mbega iciyumviro cyazanywe nande hagati ya mwebwe babiri okay cyambere na mbere kimwe womenya indirimbo ni gwanje umwanditsi ni jewe ibindi byose uzo kumva PHILBYTE aririmba byose ni gwiwe okay kubera iki PHILBYTE nkuko wabivuze nge navuga adiga is a vibe machine PHILBYTE everyone know that ndabeshe gamzaza nuko nyene so PHILBYTE ni vibe machine gusa gushuhirwa tigute aho tuva twese turabizi landiri mutananirwa urazi ubuzima bwo mwisi ingene tubayemwo so ndashuhiwe ni muzamvu zo kuvuga ati ntituzi ibyo tubamo exactement ibi bintu biraturenze mugabo nuko bimeze kose reka tubibemwo nta kundi ngo barakenye mugabo barashaka neza cyane so hari ubuzima butandukanye abo nango ni bande hari ubuzima abagangsta bo mwikanye umviriza hari ubuzima mwisi hari ubuzima butandukanye siko ukacusanga hari ababogare nyene bari ku target y'aba diaspora cyumvikane ko neza turiho mukaza ikindi naco kije kuvugwa ari abadada ba bien cyo kuhura na ba minushe amabombase nyene y'ingani ikora byo hama hariyo na ijambo Brarudi sinorivuga ko cyane mugabo muravyumva mwenyene ko ari ikintu kitubeshejeho cyane yes ngerageje kumwunganira muri market twako turavuga izo tubona tubayemo ubuzima tubayemo mu gisagara na cyane ko turabana mu isite hama izo wumvise byose guhera ku ijambo rya mbere gushaka kujya nyuma ni ibintu tuba tubona tuba twarumvise nibisiguye yuko nashatse kuvuga abantu kanaka cyane mu muji hari abantu benshi batandukanye ababire abana ba bien
abama baberewe naho baba bakenye urumva tout ça ça fait partie y'ibintu tubayemwo ibintu tubona hama twabishize muri vibe tuyo gushuhigwa naho bimeze uko naho urumva hari bigorana hari bigenda neza nindashuhiwe turaryoherwa ni vibe ya tukiraho mubona indirimbo yanyu iriko yakigwa gute indirimbo ni buke buke kandi turashimira sana abantu baguma bayikurikirana ku rubuga rwa YouTube ni ibintu bibereye ijisho kandi turabishimira sana nuko twabasaba bubandanya kuza barayistreamingako hama bakayikundisha n'abandi komsa murakoze cyane gose mukunda dusigurira ibijanye na ndashuhiwe indirimbo shashe iri kuri YouTube channel ya Easy Boy ubona neza yuko PHILBYTE mfije ibibazo byo kubabaza byinshi kandi ndibaza ibibazo birahari kandi urinze ubona Easy Boy akora wenyene urinze ubona Easy Boy azanana na PHILBYTE nico nikibazo kandi gikomeye cyane gose Easy Boy hari kibazo PHILBYTE ikindi kibazo ndaza kumwibariza PHILBYTE kubera ko nzi neza yuko uburambe mu mwuga uraba umuruta sivyo uburambe minu ushaka usanga utamumenye Easy Boy umumenye neza biga umumenye nawe je navuze ngo duhuye hitmaker wait kwanza hitmaker oya ndachara wewe hitmaker attention ikibazo nuko tutari tuzi aho abaguzi ego nico batuzi ko ari diaspora niyo deba twagizanye cyane bigi peut-être que ari ngiri freshere ziba ziri muri clip nizasanganwe n'ubu muravye aseluku y'aba diaspora bigenda muzi tumaze guhura kenshi mugabo naho nta muzi zina ngani kenshi maze kumva sawa ekare Easy Boy kugira mu mutahure neza Easy Boy bumvishe imwe mu mistari wawo yakera kugira bakumve neza uwuriwe bakumve neza bitandukanye n'ivyo bintu bibaza byo mu diaspora ngo tutararenze urwego ntitukirapa ivyeje kuri cash ndi mubigwa imvura nico cigwa ninga smoke kuyifla kuka absolute vodka nije king mu butaka Beo mu gifunga imvuriragwa anytime man Dini pepe zigishuka Oya ntamwumwa turiryohera Spend ni imvura man That's a swag team plus 257 Ulala Imvura yibi baby yakorose Give it to me baby Fishing sat B Twagi fishing sat B Nakongere Akonda kavuze Mumumve ibibazo birahari Ibibazo birahari kandi byinshi mumumve Ulala Okay Ego ni Easy Boy na PHILBYTE Easy Boy Yes Jenga jewe ndakuzi mu bikorwa byinshi bitandukanye kandi je ndakuzi nk'umu baririmbyi bakoze neza ndetse bane bakora neza kubereke Easy Boy garutse wenyene hari ukuntu system de jeu zibaho system de jeu ziba mu mupira mu muziki kubera ikizitobura so nama project umuntu uba ufise ukeneye ku releasinga like as an artist solo artist so ukacusanga ni ikintu utegezwa kubanza kwanza ukavugana n'abandi like ukabibumvisha kwanza kugira après bavuge ko wabaye traître yeah c'est comme ça abigeme nk'abadaya n'abaracariho baracaririmba canke baracakora umuziki tayana kwanza ayikakora ubuzima busanzwe umuziki yarahejwe bose navuga ko yahevye mugabo ari ibintu arimwe yafatiriwe navyo bon maybe after azoza canke agumuko nyene ego ari umuvyeyi yigeze kubafasha abafasha mu bijanye n'umuziki ni ikigo mbega citwa gute École Lelière Lelière yarabafashije cyane mu bijanye n'umuziki yaratureze yarabareze mu muziki ego urako mwagiye murafashwa n'abantu benshi batandukanye kandi benshi kandi mbere benshi kandi musora amahit n'amahit ama mega hit mugwa mwadukubisa amahit sivyo Swag team harageze igihe turababura baratakara turababura gose ubuzima burazunguruka n'ibyo burakubitagura bugahonda umwe agafata inzira yiwe iyo bari muri izo nzira canke hari indi byumvikanire kana kayabaye behind something like explanation is that's the Swag team nkuko wabivuze duhurikiyemo mu mugwi turabantu benshi kandi si umugwi wo kuririmba is not a musician group ni famille ni kintu twatanguje tugifise 13 ans 14 ans tukirabana comme des danseurs tuguma tuduga so mu muziki ari abantu dukura ari abantu babaye abapapa
bamaze kugira nuze amamariage abandi bagiye hanze so ukasanga vi y'umuntu maybe ariko ariyubaka kwanza ku ruhande so maybe after bikenewe ko dukora kandi tuzokoranya hama turabe ingene akazi gakenewe. Yeah. Okay. Tugiye kwa PHILBYTE. Yes. Good abaririmbyi niwe uri kurabahitamwo canke niwe bariko baraguhitamo kubera hari ico bakubonyemo. Donc turiko turaraba ni kibazo. Turiko turabaza niwe uri kurabahitamwo canke niwe bariko baraguhitamwo bivanye n'ikintu bariko barakubonamo. Byatanguye mu ntango. Ni jewe na negera abaririmbyi abasigurira projet mfise ico nifuza gukorana nabo ndabikora ababinkundiye kiyagiye barabinkundiye abanyanyiye baranyanyiye ndabikora biragera aho bose babona ko ari ikintu ciza hacahazamwo nuko rero rimwe na rimwe nabo nyene hari gihe bankenera ku maprojet yabo nk'ubu unyurana Easy Boy yarakoze indirimbo yiwe arabona ko indirimbo imeze neza muga arumva yuko yamukomishwashwa PHILBYTE akaza agashiramwo utuntu aze kudigadiga zojyoha gusumba urumva niho rero naciye niro tuva mu ndirimbo yiwe niko nagiye kwiro tuva mu ndirimbo ya ndirimbo twakoranye na Olisa n'izindi ndirimbo zitandukanye sekura twakoranye na Akesdan izo zose n'indirimbo abaririmbyi baba bamaze gufata umwanya bakavuga ati wa mutipe burya ivyo ariko arakora ni sawa reka natwe tumwikoreko dukorana igikorwa ciza gishike kure nkuko ivyo asanzwe akora nawe nyene bishika kure. Ego merci beaucoup.